Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Marilah buat langkah nyang peurtama, saban sari oleh geutanyoe tapujoe Po teu Allah, di mana oleh Allah nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe, mantong neuberikan keupada geutanyoe banmandum keuseumpatan dan keuseuhatan, nyang seuhingga deungon beureukat keuseumpatan dan keuseuhatan nyang Allah bri oleh geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe, ka dapat geutanyoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati ataupun menyambut bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan dakwah geutanyoe malam nyoe mendapatkan rahmat dan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, salam ma'assalam, mari saban sari geutanyoe meudoa kepada Allah, semoga Allah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kepada para sahabah sahabiyah beliau sekalian, serta kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin ataupun ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama nyang muktabar nyang na sidroe dua teuk di ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Takdim yang mulia kepada guru rohani kita bersama, yaitu Abi, dan meulakée bak Allah, beliau beusabe neubri sehat badan oleh Allah serta panyang umu, sehingga beliau mampu neubimbing geutanyoe dalam mencari akan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, takdim yang mulia kepada gurée-gurée banmandum, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim nyang ka turut berhadir nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Takdim yang mulia Teungku Keuchik, Teungku Imum Gampông, tuha peuet tuha lapan, dan seluruh perangkat desa lainnya nyang han mungkin ulôn tuan rincikan satu persatu nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Kemudian hana tuwoe cit takdim penghormatan kepada abang-abang ketua pemuda beserta anggotanya, dan kepada adoe-adoe ketua pemudi beserta anggotanya. Dan meulakée bak Allah, pemuda dan pemudi nyang na lam gampông geutanyoe nyoe beuumpama lagée u muda. Kiban makna, ie maméh asoe meurasa. Bék sampai pemuda dan pemudi nyang na lam gampông geutanyoe nyoe lagée u groh. Kiban makna, ie beusyueng asoe payah tabeuh. Takdim yang mulia selanjutnya kepada ureuëng syik ulôn tuan banmandum, mak, ayah, abang, kakak, adik, serta makcik nyang ka berhadir nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Sigohlom panjang lebar ulôn tuan peugah haba, mak, akan ulôn tuan peuturi diri ulôn tuan dilée, nyang bahwa lôn bernama Muhammad Fadil, tinggal di Kecamatan Juli, Gampông Krueng Simpo, Kabupaten Bireuen, kilometer 18, jalan jak u Takengon. Sang, meunyoe lôn ék rot Pondok Baru, lôn treun keunoe rot Gunong Salak, ngon lôn jak rot Bireuen rot Matang, sang-sang teut. Lôn tinggai di Krueng Simpo. Kadang eunteuk na neujak u Takengon, trok keudeh beusoban ataupun grah neuh, nyan jeuet neupiôh bak kamoe di sideh, mak. Kemudian ulôn tuan pernah lôn beuet, yaitu di blang blah deh bak dayah gurée geutanyoe bersama, abu rohani geutanyoe bersama, yaitu Abu Tumin di blang blah deh, mak. Teuma untuk sementara jinoe ka ulôn tuan woe u gampông dan ka neubi idin oleh gurée untuk lôn jak-jak ceuramah ataupun seumeubeuet-seumeubeuet aléh ba keu aneuk miet. Teuma alhamdulillah, deungon izin Allah, nibak malam nyoe geutanyoe geupeurtemukan bak teumpat nyang mulia raya nyoe dalam saboh acara, yaitu dakwah Islamiyah dalam rangka menyambut akan bulan suci Ramadan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Bèk ilèe, mak. Peue tujuan neujak keunoe malam nyoe, mak? Kon jak kalon teungku? Kon. Ayah juga lagèe nyan jak deungoe dakwah. Dakwah ataupun ceuramah ataupun tausiah, hadir geutanyoe bak teumpat tersebut adalah hadir geutanyoe bak majelis ileumèe, mak. Biasa jih majelis ileumèe kon lagèe nyoe, pat cit i balèe ngon abi tabeuet berhadapan ngon abi. Terkadang na cit majelis taklim geutanyoe bak meunasah atawa bak masjid. Malam nyoe terkadang beda majelis taklim, beda teumpat, beda suasana. Akan tetapi hadir geutanyoe malam nyoe, mak meutuwah, teungku meutuwah, nyoe adalah hadir bak majelis ileumèe. Teuingat ulôn tuan Rasulullah neupeugah, "Huduru majlis alim afdalun min salati alfi rakaah." Hadir geutanyoe bak majelis ileumèe, mak. Hadir geutanyoe bak majelis ileumèe, teungku meutuwah, leubeh afdal keutimbang taseumbahyang sunat 1000 rakaat. Aci tunyok jaroe nyang ék seumbahyang sunat 1000 rakaat inoe. Na upeuék moto, upeuék bireuen teuh. Na, mak? Hana. Tapi hadir bak majelis ileumèe lagèe malam nyoe, siat taduek. Trok keunoe kadang teungeut taduek bak sagoe lam seupôt, tapi geubri pahala oleh Allah leubeh le keutimbang seumbahyang sunat 1000 rakaat. Bèk ilèe taneuk peugah 1000 rakaat, mak, seumayang tarawèh 20 rakaat malam Ramadhan. Meunyoe nyoe meulasah sang kutakat meusaboh saf hana watèe beudah. Han ék. Apalagi 1000 rakaat. Tapi hadir bak majlis ileumèe, teungku meutuwah, baik malam nyoe atawa malam-malam nyang laén, geubri pahala lé Allah leubeh le keutimbang seumbahyang sunat 1000 rakaat. Ék mak taseumbahyang sunat 1000 rakaat? Ha. Teuma meunoe, teungku, ilôn asai kujak beuet teungeut ku. Hai uroe hék kutak pineung, kuphok pineung, kupula nyoe, kupula jéh. Asai kuék beuet boh lam meulasah, boh lam meuseujid, boh cong balèe ngon abi, teutab ban kumita taméh meugroe-groe ju. Ék na pahala teuma, teutab geubri pahala. Nyang hana peutrang, ileumèe hana. Contoh bandengan jih meunoe, mak. Na ureueng gampông geutanyoe sidroe aneuk dara, imeukawen ngon awak Matang Geulumpang Dua miseue. Lé awak Matang Geulumpang Dua nyang jih sibagai linto barô, peukeurjaannya pulang pergi kota Medan. Lé dara barô nyang na lam gampông geutanyoe hantom peureunah ijak u Medan. Alah pih na kawen ngon awak Matang nyan, iba keu tiga. Seuhingga bak saboh malam seutôp moto, moto Pelangi nan turi. Hana. Ah, tong pih hana turi. Simpati Star nan turi. Hana, hantom neu, eh? Hana lewat keunoe meusigoe? Hana. Jadi, bak saboh malam seutôp lah moto beurangkat u Medan. Lé suami peukeurjaannya pulang pergi kota Medan, meunan ék moto, iteugon gah langsong teungeut ijih. Lé dara barô hantom peureunah ijak. Eu teuk meujaga dari malam poh 12 sampai poh 7 suboh trok u Medan, meujaga jih. Trok u lhok ikalon ho apui, icukèh lakoe, ka tutong ipat sagoe jih. Padahai pih tiarôn. Peue nyang na bak jalan ikalon. Singoh beungoh poh 7 meutipèk u Medan. Lakoe trok u Medan, peurumoh juga trok u Medan. Beda jih pat, mak? Beda jih adalah peurumoh dumpeue dih ikalon bak jalan. Sibén mita seudeukah ikalon jih. Aneuk miet meuwét-wét jula malam ikalon, peue nyang na bak jalan ikalon, pakon hana teungeut, ibleuet jih. Seudangkan lakoe hana meurumpok kalon sapeue, pakon? Kareuna teungeut. Meunan cit geutanyoe ureueng beuet, mak. Taék beuet seubahagian reukan geutanyoe jaga, itanyoe kareuna hék uroe teungeut, watèe woe beuet, na saban-saban meurumpok pahala, bandum saban. Ureueng teungeut meurumpok pahala, ureueng jaga juga meurumpok pahala. Nyang beda jih pat, ureueng teungeut hana ileumèe, ureueng jaga na ileumèe, keucuali ureueng gampông tanyoe jeuet beuet lam teungeut. Na ureueng jeuet beuet lam teungeut hina? Hana. Hadir majlis ileumèe mak meutuwah, teungku meutuwah, leubeh le pahala keutimbang seumbahyang sunat 1000 rakaat. Nyoe nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah. Keumudian nyang keudua, mak, hadir bak majlis ileumèe lagèe malam nyoe atawa malam laén, Leubeh le pahala keutimbang tajak jingok 1000 droe ureuëng sakét. Ék neujak bak 1000 droe ureuëng sakét, mak? Han ék. Ék tajak han ék taba péng. Ék tajak han ék tatijik saka. Han ék. Tapi hadir majelis ileumé lagée malam nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, leubeh le pahala keutimbang tajingok 1000 droe ureuëng sakét. Bék lé, na tom neujak bak ureuëng sakét? Nah, cara jak bak ureuëng sakét dua. Meunyoe ureuëng sakét nyan mak na harapan puléh, bi kabar geumbira. Tanda-tanda untuk puléh na bak ureuëng nyan, peugah kabar geumbira. Idroeneuh na cit sakét lagée nyan, pakwa lôn meurasa cukup brat sakét, alhamdulillah ka puléh, pakon geutem jieb ubat dan geutem pantang, bi kabar geumbira. Bila na harapan puléh. Seudangkan meunyoe ureuëng nyang tanyoe hajak teuseubut, ureuëng sakét nyan harapan puléh ubeuet, nyang na harapan maté. Nyan kon bi kabar geumbira, akan teutapi geuyue peutalkin, geuyue peuintat, geuyue baca akan Al-Qur'an serta surat-surat Yasin. Nyang bék mak jak bak ureuëng sakét, puya-puya ureuëng sakét. Bék jak ceurita bah jameun hinan. "Assalamualaikum, Miwa." Han jeuet meujaweueb. "Nan turi lôn nyoe Mariana nyang bak simpang jameun meukat plik dua teuh nan turi." Bék jak peugah bah jameun. Dan bék puya-puya ureuëng sakét. Karena na model jak bak ureuëng sakét, puya ureuëng sakét. "Assalamualaikum, Pak Wah." "Waalaikumsalam." "Peue sakét neuh, Pak Wah?" "Ipeugah lé dokto sakét jantong ku." "Na ibi ubat?" "Na, na neuôt." "Pat ék taôt bubé raya ubat?" "Pat teuma ubat tanyoe?" "Hom hinan di meja ka kalon ju." Tatajoe tanyoe bak meja ban taeu ubat ubé raya, takheun, "Raya-raya that ubat, Pak Wah. Saban that ngon ubat awak sampéng rumoh lôn." Geutanyong lé Pak Wah nyang sakét nyan, "Ma awak sampéng rumoh kah ka puléh?" "Peue puléh, meunujoh gohlom." Nyan puya ureuëng sakét. Jak bak ureuëng sakét, hanjeuet puya ureuëng sakét. Woe bak sot. Hadir majelis ileumé mak meutuwah, teungku meutuwah, leubeh le pahala keutimbang jak jingok 1000 droe ureuëng sakét. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée mak, neupeugah lé Rasulullah, hadir geutanyoe bak majelis ileumé leubeh le pahala keutimbang tapeutajhid, keutimbang taintat 1000 droe jeunazah bak kuburan. Ék tapeutajhid 1000 droe jeunazah mak, mulai taseumanoe, tapeugafan, taseumbahyang, taseumiyueb, ék 1000 droe? Han. Geutanyoe paleng na meuninggai mak, meuninggai ayah, meuninggai suami. Na taseumanoe teukadang meuninggai mak teuh. Tanyoe agam meuninggai ayah, na taseumanoe, na taseumayang, na tapeugafan, na taintat u kubu. Meuninggai miwa ka tapeugah ya teuh kuburong. I miwa droe ku jangankan maté, udeb hi burong. Han ék, tapi hadir majelis ileumé mak meutuwah, teungku meutuwah, lagée malam nyoe atawa malam laén, nyoe geubi pahala lé Allah leubeh le daripada tapeutajhid atau taintat 1000 droe jeunazah hingga trok bak kuburan mak. Maka mudah-mudahan hadir geutanyoe malam nyoe adalah beumeurumpok lagée neusampaikan oleh Rasulullah di dalam hadis nyang ka lheueh ulôn tuan peusampoe saat nyoe. Bék ilée mak, na neujak beuet pajan? Hah? Pat beuet? Cuma lasah nyoe. I dayah peunoh ureuëng lagée malam nyoe. Sampai trok bak-bak halaman nah. Nyoe na tapeuék kaméng cuma balée ka nyoe. Beuet mak. Tanyoe nyang tuha-tuha beuna beuet paling tidak siminggu sigoe. Meunan ayah nyang tuha-tuha beuna beuet siminggu sigoe. Nyang muda-muda aduen lôn beuna beuet, tanyoe bék laloe ngon wifi. Meunan cit adoe lôn nyang dara-dara, tanyoe beuna beuet adoe meutuwah. Ka hana tabeuet tieb malam, ék siminggu sigoe beuna. Aneuëk dara teungku barô item beuet ijih na metode. Nyoe metode nyang bak lôn di Krueng Simpo. Thon 2017 mak, kheun keuchik bak ulôn tuan. Ku Fadil, nyoe aneuëk dara urusan droeneuh, jeuet. Untuk peue bak keuchik, hai neuteumeubeuet. Sehingga lôn peugét beuet uroe Minggu teungku. Poh 2:30 sampai poh 4. Bak watée nyan watée phon beuet lôn bloe jilbab seragam 60 ôn han sép, berarti leubeh 60 ibeuet. 2018 lôn meukeuluwarga lôn ka hana ijak lé. Teubayang lam pikeran lôn, nyan awaknyan barô ijak beuet teungku beugohlom kawen. Teungku beugohlom kawen, hi beuna bacut. Sehingga bak watée nyan lôn jak lah gurée dari dayah Blang Blah déh lam sibuleuen dua goe atawa lhée goe, lôn tamong lôn sigoe. Teuma Teungku meunyoe teukeudi aneuëk dara beuet, tayue seumeubeuet bak ureuëng gohlom kawen, tayue seumeubeuet bak teungku nyang na hi bacut nyang ganteng, kon ijak beuet eunteuk, peue cit ijak kalon teungku bah beumeunan keudeh. Soe tu'oh singoh jeuet keu lakoe? Kan manfaat cit. Pakon aneuëk dara uroe nyoe han ijak beuet meunyoe ureuëng tuha seumeubeuet, ipeugah, "Idroe ku han ék ku ék com balée nyan, bée balsem." Nya, bée minyeuk angén, hai ureuëng tuha, watée sakét takue geupleue lé minyeuk angén, sakét hinoe geucilét lé balsem. Nyoe adalah cara. Dengan cara yang sedemikian, insya Allah aneuëk dara nyoe akan ibeuet. Adoe meutuwah. Tanyoe nyang mantong dara-dara nyang gohlom kawen dua uroe teuk akan jeuet keu peurumoh gob. Tanyoe akan jeuet keu istri gob. Lam syariat, lam agama Islam, geusunatkan bagi ureuëng agam piléh ureuëng inong, piléh dara barô nyang na lapan boh sifeuet. Aci deungoe. Nyang peurtama sunat piléh dara barô adalah nyang na agama. Meunyoe hana tabeuet agama, ék na bak geutanyoe? Hana. Han mungken iéleumé agama itreun dari langét, itamong rot punyueng, itamong lam utak, dah mungken. Nyang peurtama sunat mita dara barô adalah nyang na agama. Pakon geuyue mita dara barô nyang na agama? Supaya tanyoe lakoe nak seulamat, Teungku. Supaya rumoh tangga geutanyoe nak teuntram, nak bahagia lam rumoh tangga. Itulah dengan ada istri yang punya ilmu agama. Kemudian yang kedua, sunat mita dara barô adalah nyang gét akhlak, nyang leumoh, nyang leumah leumbut, nyang sopan. Bék seumipak lam rumoh. Teuka hana tapuwoe bungkot ka itumumbok, bék meunan. Nyang gét akhlak. Kemudian nyang keulhée sunat mita dara barô neupeugah adalah nyang tari. Keupeue Teungku tamita dara barô nyang tari? Supaya nak teutôb pandangan geutanyoe sehingga han rôh takalon ureuëng inong laén. Teuma Teungku dit na tingkat tari, watée takalon ka meudum jantong ka jeuet. Ukoran taba bak nujoh han meutuka puwoe ka béréh. Beutari. Kemudian nyang keupeuet sunat mita dara barô adalah nyang murah jeulamé. Ho keuh ya dara-dara? Na pakat? Bék that peumeuhai jeulamé meunyoe lagée nyan jalan. Nya, meunyoe lagée nyan jalan jeulamé meuhai han lewat. Can tapeuék u Beunor Meriah man. Beumurah jeulamé. Dit na teuma Teungku tingkat murah. Paling tidak meunyoe nyoe masa ét lapan manyam peulewat aju. Tujoh manyam tulak aju, bék jak peugah 25. Corona barang. Meunyoe calon suami ék u, jeulamé 30 manyam saboh Aceh ék u han meurumpok nyang jeulamé. Simanyam jinoe 2 juta 450 meunyoe meuh Bireuen. Meuh a. Maka sunat geupeugah adalah mita ureuëng inong nyang murah jeulamé. Rasulullah neupeugah, "Khairun nisa, sebaik-baik perempuan adalah ahsanahunna wujuha, dia yang cantik rupanya dan ringan akan maharnya." Lheueh tari jeulamé murah, super ureuëng inong. Na barang meunyoe uroe nyoe? Hana. Sehingga dalam hadis laén Rasulullah juga neupeugah, "Mim barkatil mar'ah," tanda ureuëng inong beureukat lhée. Cikalon. Yang pertama, tanda ureuëng inong beureukat adalah sir'atu tajwid, ureuëng inong nyan bagah kawen. Yang kedua, sir'atu rahimah, lheueh meukawen bagah hamil. Yang ketiga, watée meukawen murah jeulamé. Bagah kawen, bagah hamil, watée meukawen murah jeulamé, ureuëng inong nyan super beureukat. Idroeneuh mak watée neukalon u likot na beureukat na? Ho, neujaweueb hai, na beureukat na? Na, na ban lhée? Alhamdulillah. Boka, maka sunat adalah geutanyoe ureuëng inong beumurah jeulamé supaya ureuëng agam geumita akan ureuëng inong nyang murah jeulamé. Uroe nyoe murah jeulamé ureuëng inong hana tari. Dek, padum jeulamé kah? Geupeugah lé ayah 3 manyam. Cocok ngon wajah hana tari. Uroe nyoe nyang le putra cit tari meuhai jeulamé. Hana gét. Nyang gét adalah lheueh tari jeulamé murah. Na pakat hinoe jeulamé beumurah, sayang keu ureuëng agam bacut. Ka. Nyang keulimong sunat mita ureuëng inong geupeugah adalah nyang le aneuëk. Ai teungku, pat tateupeue ureuëng inong nyan le aneuëk meutameukawen gohlom? Makna le aneuëk adalah nyang ramé lam keuluwarga. Tatanyong, "Adék, gata padum lam rumoh tangga? Lam keuluwarga gata padum?" "Alhamdulillah, Bang, kamoe na saboh klub bola siblah mah." Ha, cok sidroe. Keumudian, sunat lom mita ureuëng inong adalah nyang gét keuturonan daripada keuluwarga nyang gét. Pakon? Karena Rasulullah neupeugah, "Takhayyaru nadfakum," pilih olehmu akan nadfah. Makna nadfah adalah teumpat iduek manikam ataupun po rahim, itulah ureuëng inong. Pakon geuyue piléh ureuëng inong nyan beugét? Karena meunyoe gét ureuëng inong, aneuëk singoh akan gét. Maka neukheun lé ureuëng Aceh, "Keuban u meunan minyeuk, keuban ma meunan aneuëk." Gét aneuëk mak bak droeneuh. Gét aneuëk mak bak droeneuh. Hana that peungaroh ngon kamoe agam. Meunyoe kamoe agam taat, meunyoe kamoe agam saleh, meunyoe kamoe agam malém, meunyoe droeneuh burông tujoh, aneuëk singoh burông lapan. Nabi Nuh neukalon, dia seorang nabi, dia seorang rasul, anaknya Kanaan tidak baik. Kenapa? Istrinya tidak baik. Nabi Allah Ibrahim pakon gét, pakon jeuet keu nabi, keu rasul dan saleh? Karena ibunya baik walau ayahnya tidak baik. Peungaroh that mak gét aneuëk bak droeneuh. Maka neupeugah, "Al-ummu madrasatul ula li ibnin." Ibu itu adalah guru pertama, pendidikan pertama terhadap sang anak. Gét aneuëk mak bak droeneuh. Maka nyoe kheueh hikmah ataupun tujuan daripada syariat geupeugah bak geutanyoe nyang agam-agam, sunat mita ureuëng inong daripada keuluwarga nyang gét, supaya melahirkan keturunan juga nyang gét. Kemudian nyang keutujoh, sunat mita ureuëng inong adalah nyang mantong gadis, nyang mantong peurawan, bék gadoh taphai Yamaha seulalu di depan. Artinya janda, kecuali janda bolong. Na trok peunyakét bungong janda bolong keunoe? Trok cit keunoe. Sunat mita ureuëng inong nyang mantong gadis. Kemudian nyang terakhir, nyang keulapan, sunat mita ureuëng inong adalah nyang jiôh daripada hubungan keuluwarga, nyang hana hubungan saudara. Nyoe adalah lapan boh sifeuet geusunatkan mita bak sidroe ureuëng inong. Nyang peunteng adalah nyang peurtama, itulah agama. Maka adoe meutuwah gata nyang dara-dara, nyang mantong jak sikula, nyang mantong kuliah, kuliah aju bak watée uroe, óh malam jak éh u dayah, óh malam jak beuet bak abi, óh malam jak mita iéleumé, pat mantong na gurée seumeubeuet. Mudah-mudahan geutanyoe akan menjadi ureuëng inong, geutanyoe akan menjadi calon dara barô nyang geupeurintah oleh agama, nyang geuyue piléh lé agama. Itulah ureuëng inong nyang na agama. Hadirin kaum muslimin nyang dimuliakan Allah. Meunan cit aduen meutuwah, tanyoe juga beuna beuet. Ka hana lé geutanyoe tabeuet tieb malam, ét siminggu sigoe beuna. Lé nyang muda-muda teungku teukadang beu-o beuet meunyoe meusapat ngon ureuëng tuha. Watée neuk khém meutheun na yah lam kawan. Watée neuk teumanyong nyang lhok bacut geubli lé yah bak sagoe. Maka nyang muda beupisah beuet ngon ureuëng tuha. Meunan cit droeneuh mak sabe-sabe tuha ju bék neumeusapat ngon aneuëk dara, hai tem beuet. Meunan cit aduen lôn nyang muda-muda, sabe-sabe muda, ayah nyang tuha-tuha, sabe-sabe tuha, tatarek kok udang garam bak meulasah meugampôi keudeh. Biasa sabe-sabe tuha teuh. Nyoe adalah nyang peureulée lôn nak peugah, sangat peunteng mita iéleumé agama. Hadir bak majelis iéleumé luar biasa pahala lagée tapeugah bunoe. Leubeh le keutimbang seumayang sunat 1000 rakaat, leubeh le keutimbang taziarah bak 1000 droe ureuëng sakét, dan leubeh le pahala daripada taintat atawa tapeutajhid akan 1000 droe jeunazah. Rasulullah neupeugah, "Kun aliman, au muta'alliman, au sami'an, wala takun rabi'an." Jadilah kamu itu orang alim, ureuëng seumeubeuet. Han mampu tanyoe jeuet keu ureuëng seumeubeuet. Jeuetlah geutanyoe keupada ureuëng nyang beuet buka kitab, simak kitab ikeue gurée. Han cit jeuet tanyoe keupada ureuëng beuet, jadilah kamu itu mustami'an, jak deungoe-deungoe beuet. Nyoe lagée malam nyoe mak jak deungoe beuet nyoe. Neuduek tahe, neudeungoe peue nyang lôn peugah, nyoe malam nyoe geutanyoe mustami'an. Wala takun rabi'an, bék jeuetlah gata golongan nyang keupeuet. Teuh golongan nyang keupeuet, deungoe beuet han tem, jak beuet han tem, leubeh-leubeh jak seumeubeuet juga han tem. Pakon han geubi golongan nyang keupeuet, fatahlak, engkau itu akan binasa. Keutika geutanyoe mak han tatem jeuet keu ureuëng seumeubeuet, keutika geutanyoe teungku han tatem jeuet keu ureuëng jak beuet, keutika geutanyoe teungku han tatem jeuet keu ureuëng jak deungoe beuet, maka tanyoe akan binasa teungku meutuwah. Tanyoe sidroe ayah, tanyoe sidroe suami, geutanyoe na peurumoh, geutanyoe na aneuëk, nyoe aneuëk nyoe tanggong jaweueb daripada geutanyoe teungku meutuwah. Sehingga Allah neupeugah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagalah diri gata dan keuluwarga gata daripada apui neuraka. Ngon peue tajaga teungku meutuwah bila tanyoe hana iéleumé agama? Maka nyoe kheueh sangat peunteng bagi geutanyoe untuk mita iéleumé agama mak meutuwah teungku meutuwah. Tateukeudi geutanyoe mak, geutanyoe ayah, na aneuëk nyang mungken aneuëk nyan hawa ijak u dayah, intat aneuëk nyan bak dayah. Tateukeudi dayah lam gampông geutanyoe hana geuteurimong dayah untuk mondok, ya intat u luwa. Dayah rayeuk nyang toe ngon tanyoe bak Abon kah? Beu-oi kadang Oh, ku bak Abon saboh jalan, watée neujak-jak woe sabe nak saweue. Mai kah keuban cit hawa, ilong bék nak saweue-saweue, intat beujiôh bacut u Paloh Gadeng. Ilong beu-o ku mak i Paloh Gadeng kareuna hana lé abu, intat keudeh u Kuta Krueng, intat u Blang Blaih deh, intat keudeh u Samalanga, silahkan. Bék na lam pikeran droeneuh mak meunoe. Meunyoe tajok aneuëk bak dayah, singoh aneuëk nyan watée woe dayah gasien. Na lam pikeran droeneuh meunan mak? Bit. Pakon hana neujok aneuëk bak dayah? Na, bandum. Hana mandum, ah. Intat mak aneuëk bak dayah. Singoh aneuëk nyan ibeuet bak dayah hingga glah tujoh mak. Droeneuh neuwoe meuhadab Allah, aneuëk nyan nyang baca doa tieb malam Jumat. Tateukeudi droeneuh gohlom neuwoe bak Allah, sakét keuneuk woe bak Allah. Tatelpon aneuëk nyang i dayah nyang ka ibeuet ka glah tujoh mak. Iwoe aneuëk ipuwoe Yasin, iduek i sampéng droen bak ulée droen, ibuka surat Yasin ibaca. Seuleupah ibaca Yasin imeudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, bila memang mak lôn nyoe, ya Allah, na umu mantong, neupeuleumah ubat, ya Allah. Tapi bila mana, ya Allah, mak lôn, ayah lôn nyoe, ya Allah, hana lé umu meunurot iéleumé Droeneuh, neupeuseulamat iman mak lôn, neupeuseulamat iman ayah lôn keutika neucok mak lôn dan ayah lôn, ya Allah." Imeudoa. Toh mak, toh ayah nyang han bahagia, nyang han seunang meunyoe meunan ipeulaku lé aneuëk. Na hawa neuh mak. Meunan cit watée meuninggai singoh, aneuëk nyang seumanoe mak, aneuëk imong bak ulée, aneuëk nyang peugafang, aneuëk nyang jeuet keu imum watée seumayang, keumudian aneuëk nyang peugah haba keutika peuleupasan jeunazah. Toh ureuëng syik, toh mak, toh ayah nyang han bahagia meunyoe meunoe dipeulaku lé aneuëk teuhadab geutanyoe ureuëng syik mak. Kalon keunoe cuntoh mak. Lôn masa lôn beuet di Blang Blaih deh bak watée nyan glah tujoh mak. Ayah lôn tuan neuwoe meuhadab Allah. Sakét 4 thon lôn ba-ba u rumoh sakét. Seuhingga gara-gara sakét ayah lôn, lôn karab putôh beuet, tapi deungon idhin Allah han putôh. Seuhingga watée ayah neuwoe bak Allah, ulôn tuan nyang seumanoe lôn mong bak ulée. Abang nyang nomor dua geumong bak gaki, abang nyang nomor sa tukang plé ié, bak teungoh geumong lé adék droe geuh ayah. Seuleupah kamoe seumanoe jok jeunazah bak ureuëng nyoe geupeugafan, kamoe jak meusalén gantoe peukayan mak. Keumudian seuteulah peugafan beudôhlah seumbahyang peuteubiet jeunazah u luwa rumoh. Ulôn tuan geupeusilahkan lé abang untuk jeuet keu imum seumbahyang jeunazah ayah. Keumudian seuteulah nyan, lôn tuan dong bak ulée. Ulôn tuan peugah haba, lôn tuan nyang tukang peugét peuleupasan jeunazah. Lôn peugah bak hadirin seukalian, ureuëng syik lôn nyoe adalah manusia biasa. Mungken lé gobnyan na salah ngon Allah dan deungon manusia. Nyang salah ngon Allah, mungken almarhum ureuëng syik lôn peureunah geuucapkan istighfar, Allah nyang beusifat Maha Peungampon ka geupeumeuáh. Tapi desya nyang meunyangkot deungon manusia, Allah han geupeuamphon, Allah han geupeumeuáh, meunyoe kon ateueh dasar peumeuáh manusia. Ulôn tuan tamong lam maksud, ubena salah ureuëng syiek lôn nyang meunyangkot deungon ureuëng droeneuh ka neupeumeuáh, ka geuseuôt lé ureuëng. Keumudian lôn peugah lom, ayah lôn nyoe mungken masa udeb peureunah geumeu-utang, adakala utang beunda, adakala utang janji nyang hana geuseumpat geulunasi, maka utang nyoe ba tanda dan bukti keu kamoe keuluwarga, insya Allah akan kamoe bayeue. Meunoe nyang jipeulaku lé aneuëk teuhadab ayah, meunoe nyang jipeulaku lé aneuëk teuhadab mak, toh mak, toh ayah nyang han bahagia. Seuteulah seumayang ba jeunazah bak kuburan, abang nyang sambot jeunazah ayah lam kuburan, itu pun nyan yah akan isambot deungon cara nyang leumbot peulan-peulan, Teungku meutuwah. Keumudian seuteulah sambot jeunazah, peuduek jeunazah ka beutôi, tôb lah deungon keurunda, seuteulah nyan rhon tanoh. Aneuëk nyang rhon tanoh mak, bila nyan yah, bila nyan mak, aneuëk nyang rhon tanoh akan irhon deungon cara nyang leumbot, han bram-brom, iteupeue nyan yah lam kubu, iteupeue nyan mak lam kubu. Seuteulah rhon tanoh, pula bak lawah, bak ulée dan bak gaki, cok ié, plée ié mak meutuwah, keumudian leung lah tika bak ulée, ulôn tuan duek bak ulée, lôn cok Yasin Majmuk Syarif teuseubut, lalu lôn peutalkin akan jeunazah ayah. Meunyoe meunoe nyang jipeulaku lé aneuëk, meunyoe meunoe jipeulaku jipeubuet lé aneuëk keu mak dan keu ayah, toh mak, toh ayah nyang han teunang dan han bahagia. Na hawa neuh mak, bit intat aneuëk bak dayah. Ilôn Teungku hana aneuëk, kuya agam, aneuëk inong na mak kah? Intat bak dayah singoh aneuëk inong nyan keu na lakoe, keu na meulintée. Meunyoe aneuëk ka tajok bak dayah, insya Allah meulintée nyan akan Teungku. Han jeuet ipeubuet lé aneuëk tanyoe nyang inong, bisa ipeubuet lé meulintée keu mak tuan dan keu yah tuan. Na hawa meulintée Teungku mak? Miseu lagée-lagée lôn na hawa na? Lagée-lagée na hawa na? Ha, intat aneuëk bak dayah. Bék na lam peurasaan lagée tapeugah bunoe, gasien aneuëk meunyoe tajok bak dayah, han gasien, han gasien. Kalon keunoe cuntoh. Ulôn tuan, nyoe cuntoh droe lôn ju malam nyoe kan jeuet. Nah, tapeugah ureuëng laén pih hana taturi. Ulôn tuan mak aneuëk keulapan daripada keuluwarga kamoe lapan, aneuëk tulot, aneuëk teurakhir. Abang nyang nomor sa na geuintat u blang blaih deh 4 thon. Kakak juga na 5 thon. Sehingga seuteulah nyan ureuëng nyang kakak meukeuluwarga, abang beudôh jak u Malaysia. Kheun mak watée lôn tamat SD, "Aneuëk, kajak u dayah neuk?" "Han. Ilôn SMP mak. Ilôn cita-cita keureuja kantô." Nyan tijik tah sampéng nyang kubrat hawa lôn. Nya, jameun watée meu'en moh-moh, meu'en-meu'en tijik tah sampéng, memang nyan cita-cita lôn. Sehingga geukheun lé mak, "Kajak u dayah hai aneuëk meutuwah?" "Han. Ilôn SMP." Beudôh jak teuh SMP. Abéh ikula SMP, SMA. Geukheun lé mak watée abéh SMP, "Aneuëk, kajak u dayah?" "Han. Ilôn teutap SMA." Tamat SMA, keubeutulan watée SMK praktek bak kantô PU. Geukheun lé ureuëng kantô PU, "Idroe keuh beungoh ka keureuja hinoe, seupôt ka kuliah, malam ka beuet." Ilôn ka eu 100%. Beudôh woe u Krueng Simpo peugah bak mak, "Mak." "Peue neuk?" "Lôn beungoh lôn keureuja, pat, bak kantô PU. Seupôt lôn kuliah, malam lôn beuet. Nyan hawa keuh geutanyoe?" "Nyo." "Meunyoe nyan hawa, bungkôh tah kamita ma keu laén." Teugleng nafah lôn. Hana meuho tajo, kareuna kamoe tinggai Krueng Simpo bak binéh glé keudeh. Meunyoe tinggai di kota mangat, watée geupeugah meunan taplueng ho laén. Nyoe hana meuho plueng, ho nyang taplueng uteuen. Sehingga akhirnya damé-damé ngon mak ka keuh jeuet. Intat lah u blang blaih deh, janji 3 thon. Tujuan mak geujok beuet lôn ét 3 thon woe i dayah. Seumbahyang bék tinggai, peurintah-peurintah nyang wajéb laén bék tinggai, buet maksiet bék lôn peubuet, nyan tujuan, supaya uroe kiamat singoh gobnyan glah deungon Allah Taala. Ka teukeudi lôn peubuet maksiet, tanggong jaweueb droe, pakon ka lheueh geubi iéleumé. Rupanya nyan tujuan, supaya singoh watée mak geuwoe bak Allah, ayah geuwoe bak Allah, uroe kiamat singoh watée geupeumasalahkan teuhadab lôn, hana rhoh tanggong jaweueb mak, hana rhoh tanggong jaweueb ayah, pakon kah ka lheueh kuintat bak teumpat iéleumé agama, nyan tujuan. Ét glah lhée mantong geupeugah ka han ék treb. Sehingga watée keuneuk jak u dayah geupeugah, "Aneuk, bék yo keuh kajak ju u dayah." Kakalon gurée-gurée nyang ka lheueh geujak u dayah awai, geuboh cuntoh Teungku Faisal Hadi Ujong Blang, nan turi nyang dakwah-dakwah nyan. Kakalon beuliau hai aneuk meutuwah. Ka lheueh geubeuet, uroe nyoe ka jeuet geuceuramah, uroe nyoe kalon ka jeuet geudakwah, na péng geuh ék geubloe moto han gasien, kajak ju u dayah neuk han gasien keu singoh. Beudôh beurangkat u blang blah deh. Janji teutab 3 thon bunoe. Siminggu lôn lam dayah mak. Lôn duek lam masjid bak saboh malam lôn. Hinan kheueh teuka insaf ulôn tuan. Lôn pet mata, lôn kat igoe, han lôn teubiet lé bak dayah, ét blaih lhée akan lôn beuet, ét na masa ék lôn duek. Keubeutulan bak watée nyan watée trok lôn u dayah, peuraturan di dayah barô jeuet beuet langsong ngon Abu Tumin glah 9. Kan payah taduek 9 thon barô meurumpok beuet langsong ngon Abu. Meunyoe diyueb glah 9 ét glah 8 mantong beuet ngon gurée biasa i dayah. Gohlom ngon Abu, meunyoe bahasa ureuëng dayah ngon gurée rangkang geukheun. Sehingga lôn tuléh hajat mak. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi beuseuhat badan Abu tu dan beupanyang umu, lôn beu-ék lôn duek di dayah, beumeurumpok beuet langsong ngon beuliau nyan. Meunyoe memang ata nyoe trok, ya Allah, lôn seumayang dua rakaat, lôn meuseudeukah péng u masjid dit na kuasa lôn, thab lôn tipék bak pintoe mari. Alhamdulillah, hajat nyan geupeutrok lé Allah Taala. Keumudian nyang geupeugah lé mak jameun, "Hai neuk, kajak ju u dayah han gasien keuh. Singoh jeuet ka seumeubeuet, singoh jeuet ka ceuramah, dan bahkan lôn cita-cita watée trok u dayah, kiban cara beujeuet lôn seumeubeuet, kiban cara beujeuet lôn ceuramah." Cita-cita tersebut alhamdulillah geupeutrok lé Allah Taala. Ka han hebat lôn seumeubeuet mak, ka han hebat lôn seumeubeuet teungku meutuwah, ét aneuk miet aleh ba, insya Allah leupah. Meunan cit ka han hebat lôn pidato, ka han hebat lôn ceuramah. Ét inoe hat, ét malam nyoe jiundang ku keunoe riséh tunong. Nyoe hana jeuet peugah haba ka han geuundang keunoe. Nyoe adalah beukasan daripada cita-cita. Nyang geupeugah lé mak jameun han gasien keuneuk. Nyang geupeugah lé mak jameun kajak ju beuet na péng. Nyang geupeugah lé mak jameun singoh ék ka bloe moto. Haba mak tersebut geupeutrok lé Allah Taala hingga uroe nyoe. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, cuntoh neukalon nyoe pat. Bék na lam beunak pikeran droeneuh, bék na lam peurasaan droeneuh, meunyoe taintat aneuk u dayah, aneuk akan gasien singoh watée woe dayah. Keucuali trok u dayah itagun Indomie, imeuleumak, hana imulang, gadôh igulée-gulée pam keudroe, nyan mungken akan gasien. Tapi meunyoe trok u dayah, item ikot peuraturan dayah, item seumayang jamaah ban limong boh watée, jitem ék beuet ban limong boh watée, jitem tamah deungon meuulang imita gurée-gurée laén, insya Allah cita-cita akan geuintat, cita-cita akan geupeutrok oleh Allah Subhanahu wa Taala. Na pakat mak intat aneuk bak dayah? Neuseuôt beuraya, na pakat? Ayah na pakat? Kira-kira watée neupeugah bak ayah na pakat? Ladôm ayah meunoe geujaweueb, "Ikei han, kuliah." Nah, oleh karena nyan mak meutuwah, teungku meutuwah, intatlah aneuk bak peundidikan agama. Bak dayah meunyoe bak geutanyoe di Aceh, han ék taintat dayah nyang jiôh, intat bak dayah nyang toe. Nyang tujuannya adalah watée tanyoe singoh tawoe meuhadab Allah, aneuk nyang takeubah lam donya, aneuk nyang na ileumé agama, itulah aneuk nyang saleh. Rasulullah neupeugah mak, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu." Apabila meuninggai sidroe-droe manusia, ubena amalan bandum putôh, illa min salasin, keucuali lhée peukara nyang han putôh-putôh. Nyang peurtama, sadaqah jariyah, neuboh makna lé para ulama, yaitu harta wakaf. Na tawakaf sikrek tanoh u meulasah. Na tawakaf saboh kitab bak balée bak dayah abi kadang. Singoh tanyoe tawoe bak Allah, pahala wakaf tersebut selalu mengalir keu geutanyoe di alam kubu mak. Nyang keudua, amalan geutanyoe nyang han akan putôh-putôh, nyang sabe mengalir pahala, itulah ilmu yuntafa'u bih, ileumé nyang bermanfaat mak. Uroe nyoe lam donya peureunah tapeurunoe gob aleh ba, sehingga ngon aleh ba tanyoe peurunoe sehingga jeuet ibaca Quran rayeuk. Meunan cit geutanyoe na tapeurunoe awamil keu gob, ngon sabab awamil nyan jeuet ibaca kitab Mahli. Na tapeurunoe huköm seumayang, rukon seumayang, syarat sah seumayang, ngon ata tanyoe peurunoe seumayang sah seumayang, geutueng seumayang jih lé Allah Taala, nyan pahala nyan teungku meutuwah mak meutuwah, watée tanyoe tawoe bak Allah, pahala nyan seulalu meungalir. Rasulullah neupeugah, "Man dalla ala khairi ka fa'ilihi." Soe mantong ajak keupada keubaikan, soe mantong peutunyok keupada jalan keubaikan, pahala jih adalah bagaikan orang melakukan kebaikan itu, meskipun orang itu tidak melakukan akan kebaikan yang tanyoe ajak, yang geutanyoe tunjuki. Ilmu yang bermanfaat akan selalu mengalir ketika geutanyoe ka tawoe menghadap Allah, mak meutuwah, teungku meutuwah. Kemudian nyang keulhée, neupeugah lé Rasulullah, nyang han akan putôh-putôh adalah waladun shalihun yad'u lah. Doa daripada aneuëk nyang saleh, mak. Tanyoe tawoe menghadap Allah. Na aneuëk lam dayah, mak. Iseumayang jamaah limong boh watée. Lheueh seumayang jamaah neubaca doa lé gurée ideh ikeue. Peue doa? "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, dan neupeuamphon desya-desya ureuëng syik lôn, ya Allah. Neusayang keu ureuëng syik lôn, ya Allah, sebagaimana neusayang lé ureuëng syik keu lôn óh masa lôn ubeuet." Doa nyang neupimpin lé gurée ikeue diamin oleh seluruh hadirin jamaah santri nyang na lam musala, ban bandum doa nyan geutueng, geuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe kheueh nyang akan meungalir han putôh-putôh keu geutanyoe, mak, keutika geutanyoe ka tawoe meuhadab Allah. Na hawa na, mak? Na hawa na, yah? Hawa. Maka intatlah aneuëk bak peundidikan agama. Aneuëk ka tajok u dayah, itanyoe pih, mak, bék tuwoe tajak u dayah tak beuet. Tapi bék lé neujak u dayah keudeh bak rayeuk, bak dayah gampông hinoe. Miseue keudeh nak jak u Paloh Gadeng, "Teungku, Teungku, lôn hawa lôn mondok lom." Geutueng. Teuma ka ubeuet, keumungkinan hana soe jaga sinyak i rumoh. Nyang peureulée peugah mak meutuwah, teungku meutuwah, tanyoe udeb lam donya nyoe beuna mita iéleumé, hana teuôt goh, hana deungoe lé, ya. Beuna mita iéleumé agama. Hadir geutanyoe malam nyoe, nyoe adalah hadir bak majelis iéleumé. Ka muphom? Na muphom, mak? Ka. Nyan adalah sekilas tentang masalah pentingnya mita iéleumé agama. Boh ka. Acara dakwah malam nyoe, nyoe adalah dalam rangka memperingati akan nisfu Sya'ban sekaligus menyambut akan buleuen Ramadan. Taulang bacut u likot tentang Isra Mi'raj. Lhée macam tapeugah malam nyoe. Taawali deungon hadis Rasulullah, neupeugah lé Rasulullah, mak, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Rajab adalah buleuen Allah. Sya'ban adalah buleuen lôn, kheun Rasulullah, sedangkan Ramadan adalah buleuen umat lôn. Rajab, alhamdulillah, ka geutanyoe lewati. Sya'ban, alhamdulillah, sedang geutanyoe lewati dalam buleuen Sya'ban. Bék na salah, malam nyoe adalah malam 13 daripada buleuen Sya'ban, mak. Insya Allah, dalam jangka 17 atawa 16 malam teuk, geutanyoe akan meurumpok deungon buleuen Ramadan. Buleuen Rajab, mak, adalah buleuen mulia. Nyoe nyang peurtama, buleuen Rajab. Buleuen Rajab adalah buleuen mulia. Dit na tingkat mulia buleuen Rajab. Bila tatem puasa, mak, lam buleuen Rajab, singoh watée geubangket lé Allah uroe kiamat, bak masa manusia teulanjang, bak masa nyan manusia deuk, bak masa nyan manusia grah, tanyoe nyang puasa lam buleuen Rajab baroesa, mak, han deuk bak watée nyan, han grah, geutanyoe pun han teulanjang, akan geubi pakaian oleh Allah. Rasulullah neupeugah, "Kullun nasi juya'un yaumal qiyamah." Setiap manusia watée neubangket lé Allah uroe kiamat, juya', lapar. Illal anbiya, keucuali para nabi, mak, wa ahlihim, keuluwarga nabi, wa shaimi fi Rajab, dan ureuëng-ureuëng nyang puasa lam buleuen Rajab. Han deuk bak watée nyan, teungku meutuwah. Keumudian keumuliaan buleuen Rajab, mak, geuyue meuseulaweuet lam buleuen Rajab. Bék ilée, na tom neumeuseulaweuet? Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng inong, mak, na tom neumeuseulaweuet? Tanyoe beuleu seulaweuet. Pakon? Karena uroe nyoe meuhai geutanyoe soe po seubab? Seubab Rasulullah. Bak masa jahiliyah sigohlom trok Rasulullah, yum ureueng inong na yum? Hana, cuma dijadikan adalah sebagai alat peulampias hawa nafsu. Tapi ketika lahé Rasulullah, Rasulullah neuangkat menjadi rasul, neuangkat martabat ureueng inong dari hana meuharga ka meuharga hingga ka trok 30 manyam uroe nyoe. Maka geutanyoe mak meutuwah beu le meuseulaweuet keu Rasulullah. Ci jaweueb beurayeuk mak beuh, na sayang keu Nabi mak? Hana gét deuh. Na cinta keu Nabi mak? Soe brat cinta ngon Bang Sabirin? Ha? Soe brat cinta ngon Bang Sabirin? Brat cinta keu Nabi. Bunoe beungoh poh padum beudôh éh nyang dara-dara? Poh 6 teungku. Nyoe poh padum ka, i teungoh 11, aci buka WA. Soe le WA ngon Bang Sabirin ngon meuseulaweuet keu Rasulullah dari poh 6 hingga inoe hat. Ci buka. Peugah cinta keu Nabi, cinta keu Rasulullah. Seulaweuet tan. Meunyoe na seumayang, na seulaweuet lam seumayang. Meunyoe hana seumayang halangan, akhé tan. Teuma teungoh halangan teungku jeuet tameuseulaweuet boleh. Nyang han jeuet baca Al-Quran, seulaweuet silahkan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Buleuen Rajab, buleuen meuseulaweuet. Sehingga neupeugah lé Rasulullah lam hadis mak, "Ra'aitu lailatal mi'raj nahran." Bak malam Isra Mi'raj lôn kalon saboh krueng. "Ma'uhu ahla minal asal." Ie krueng nyan adalah leubeh mamèh daripada madu. "Wa abradu minas salji." Ie krueng nyan leubeh leupie dari salju. "Wa atyabu minal miski." Ie krueng nyan leubeh wangi daripada kasturi. "Faqultu li Jibril," lôn tanyong bak malaikat Jibril, "Liman hadza ya Jibril?" Keu soe krueng nyan neuseudia lé Allah? Nyang ie krueng leubeh mamèh dari madu, nyang ie krueng leubeh leupie dari salju, nyang ie krueng leubeh wangi dari kasturi, keu soe neuseudia lé Allah? Malaikat Jibril menjawab, "Liman shalla alaika fi Rajab." Keu ureuëng-ureuëng nyang meuseulaweuet keu gata, hai Muhammad, di dalam buleuen Rajab. Tapi mak, buleuen Rajab ka lewat. Meunyoe memang baroesa na tapuasa, alhamdulillah. Meunyoe memang buleuen Rajab baroesa na tameuseulaweuet, alhamdulillah. Teuma meunyoe hana, akhé preh Rajab ukeue. Tateukeudi trok, kadang sian trok. Malek mawöt that wét-wét lam gampông. Mak meutuwah, teungku meutuwah, buleuen Rajab adalah buleuen mulia. Lam buleuen Rajab, teungku meutuwah, terjadi peristiwa yang luar biasa, yang dinamakan dengan peristiwa Isra Mi'raj. Arti Isra, perjalanan dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Arti Mi'raj, berangkat dari Masjidil Aqsa, Rasulullah neuék u langét hingga trok langét nyang keutujoh, hingga trok u Sidratil Muntaha, hingga trok bak saboh alam. Bak alam nyan kheueh Rasulullah geuteurimong akan wahyu seumayang siuroe simalam 50 boh watée. Geutreun Rasulullah langét keutujoh meurumpok Nabi Ibrahim hana geutanyong sapeue. Geutreun langét keunam meurumpok Nabi Musa geutanyong, "Muhammad, peue na Musa? Peue teuma na geupeuwajéb lé Allah keu gata?" "Hana, nyang na seumayang." "Dit na?" "Hana le, 50 boh watée." Nyoe basa geutanyoe meunoe tajeuet, "Mubuet Muhammad. Umat lôn bebe raya ureuëng. Umat lôn bebe raya ureuëng Muhammad. Saboh watée han ipeubuet. Umat gata singoh ubit-ubit ureuëng." Kan si meté kuto umat Muhammad. Bebe kacam nyang nyan. Han ék gisa lakée kureueng bak Allah. Beudôh Rasulullah neugisa, neulakée kureueng, kureueng limong. Padum tinggai Muhammad? 45. Padum kureueng? Limong. Gisa lom. Padum kureueng Muhammad? Limong. Padum tinggai? 10. Gisa lom. Padum kureueng Muhammad? Limong. Padum tinggai? 35. Gisa lom. Padum goe neugisa mak? Sikureueng goe Rasulullah neugisa. Padum kureueng? 45. Padum tinggai? Limong. Secara logika. Secara logika. Nyang ureuëng meukat bak keudè, teukeudi geumeukat bajée. Padum yum bajée nyoe bang? 50. 5.000 jeuet. Meunyoe lôn meukat, nyoe 50 kupium 5.000, nyoe kupeuleumah muka. Tapi Allah Maha Kasih Sayang, Maha Lembut. 50 boh watée geupeuwajéb. Geulakée kureueng sikureueng goe ék, kureueng peuet limong, kureueng, yaitu peuet limong, tinggai limong boh watée. Walaupun limong boh watée tinggai mak, pahala teutap lagée 50. Neupeugah lé Allah lam Quran, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Soe mantong peubuet saboh keubaikan, neubalah lé Allah Taala 10 boh keubajikan. Limong boh tapeubuet sama dengan balasan jih adalah 50. Watée tapeugét acara memperingati Isra Mi'raj mak, nyoe bék seukeudar dakwah Isra Mi'raj, bék seukeudar peugét khanduri Isra Mi'raj, bék seukeudar santuni aneuëk yatim Isra Mi'raj, tapi pelajaran terbesar yang dapat geutanyoe cok Isra Mi'raj dua boh teungku. Yang pertama, dengan sebab tapeugét acara memperingati Isra Mi'raj, mengingatkan geutanyoe bahwa sembahyang siuroe simalam limong boh watée. Karena meunoe, meunyoe hana tapeugét-peugét Isra Mi'raj, na nyang hana meusaboh watée, piah lé hana jiteupeue. Hai nyan, ladôm na ka seumayang, na pajan Maghrib, meunyoe Maghrib adak pancuri pun jiseumayang. Na ka seumayang, na pajan Maghrib ngon Luho. Na nyang hana seumayang meusaboh. Maka ngon tapeugét Isra Mi'raj mengingatkan kembali bahwa seumayang siuroe simalam limong boh watée. Nyan pelajaran pertama. Nyang keudua, mak, ngon sabab tapeugét acara Isra Mi'raj mengingatkan kepada geutanyoe nyang bahwa sembahyang limong boh watée nyan han sah keucuali deungon ada ilmu nyang menyangkut deungon sembahyang itu sendiri. Sembahyang kôb ramé ureuëng seumayang, mak. Aci neujak Masjid Raya Banda Aceh, nyan watée Maghrib kôb jai ureuëng. Ureuëng seumayang cukôp jai, nyang sah cukôp dit, mak. Pakon nyang sah cukôp dit? Karena hana iéleumé nyang menyangkut deungon sembahyang. Nyoe lôn tanyong bak ureuëng Cong Baleh, jaweueb beujujur. Na neuseumayang? Beuraya na neuseumayang? Na sah seumayang nyan? Nah, hom. Blah deh. Na neuseumayang, mak? Na sah neuseumayang? Sah, hom, hana kuteupeue. Kiban jawaban? Blah noe hana peue tatanyong gurée bandum. Seumbahyang geutuntot bak geutanyoe beusah. Kon hom jawaban. Meunyoe itanyong lé gob, na sah seumayang kah? Hom, nyan hana sah seumayang nyan. Pakon? Karena hana muphom maka hom tajaweueb. Geutuntot lé syariat bak geutanyoe mak, seumbahyang nyang tanyoe peubuet beusah. Itanyong lé ureuëng, na geuteurimong seumayang droeneuh lé Allah? Nyan barô tajaweueb, hom. Pakon? Teurimong urusan Allah, seudangkan sah urusan tanyoe. Kiban cara teungku nak sah seumayang? Cara mak cukôp mudah. Peubuet syarat sah seumayang nyang nam peukara, peubuet rukon seumayang nyang 13 peukara beubeureh, dan bék keureujakan peukara nyang jeuet keu bateue seumayang, sah seumayang. Meunyoe hana muphom syarat, hana muphom rukon, hana muphom nyang jeuet keu bateue, ék tajamin seumayang sah? Han. Padum boh syarat sah seumayang? Padum? Alèh tapeugah nam, limong jaweueb. Nam. Yang pertama, syarat sah seumayang adalah menghadap arah kiblat. Ngon peue tahadap arah kiblat? Deungon dada. Ngon wajah hana wajéb hadap arah kiblat. Sehingga lam seumayang meunyoe tameungieng han bateue seumayang. Keubeutulan panen pineung, na péng 30 juta, jak u Lhokseumawe bloe Honda Nmax. Seumayang lah bak meuseujid gampông gob, seumayang asa ka teungoh nam. Peudong Honda Nmax blah noe, seumayang jih noe. Allahu Akbar. Su krak-kruk bak Honda. Ka habéh sound toke. Tangieng. Oh, mi ong lagoe. Na bateue seumayang? Hana. Karena hana berpaling dengan dada. Yang berpaling wajah. Hadap kiblat dengan syarat pertama. Syarat yang kedua, baru sah seumayang adalah yakin masuk waktu. Seumbahyang di luwa watée han sah. Na intat linto barô u Lhok mak. Geuteurimong lheueh seumayang leuho. Beurangkat hinoe sigohlom leuho. Tatanyong bangon, "Hai, leuho poh padum roh?" "Ieu jeuem, i teungoh sa leuho." Oh, nyoe kai teungoh sa kureueng limong, kuseumayang ju keudeh jeuet. Hai peue seumayang gohlom itamong watée lé. Ho, meunoe meunyoe hana kuseumayang jinoe, kok tinggai enteuk. Óh lheueh beu-o lom kok aba-aba budak, kok aba-aba alif. Bak tatueng seumayang payah kali budak lah. Seumayang teuju, watée leuhô iteungoh sa kureueng limong ka neuseumayang. Ék sah seumayang leuhô nyan? Han, pakon? Karena gohlom jitamong watée. Nyang keudua. Nyang keulhée mak, syarat barô sah seumayang adalah beututôp aurat. Tanyoe nyang agam aurat beututôp pusat hingga teuôt. Uroe nyoe bajée lagak-lagak, aurat hana tutôp. Keunong luweue 501, punya Malaya barang. Bajée kok lagak juga yum cukôp meuhai. Hana sôk bajée dalam. Luweue jinoe model peutreun uyueb, beda ngon luweue ureuëng jameun model beuôt watée. Ureuëng jameun watée geusôk luweue meumanyang-manyang. Tinggai ureuëng tuha uroe nyoe keunan sidroe mantong sôk luweue manyang. Ureuëng uroe nyoe kon meunan, sôk luweue meumiyueb-miyueb. Bajée dalam hana, keunong bajée kawöt. Watée tarukuk puhi. Allahu Akbar. Kon deuh caleng keunoe rot. Han sah seumayang hana tutôp aurat. Beututôp aurat nyoe adalah syarat sah seumayang. Kemudian nyang keupeuet, syarat sah seumayang adalah beusuci badan, pakaian, teumpat daripada najis. Kemudian nyang keulimong, syarat barô sah seumayang beumampu tabedakan mana rukon dan mana sunat. Pakon trok tingkat nyan geupeugah, supaya bék roh taanggap rukon itu adalah sebagai sunat. Meunyoe roh taanggap rukon sebagai sunat, tamuphom lé geutanyoe, sunat jeuet tapeubuet jeuet hana, watée gabuk-gabuk meuroh teuk takeubah, ka roh meukeubah Fatihah, tapike Fatihah nyan sunat, puhi seumayang hana Fatihah. La shalata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Hana seumayang bagi ureuëng nyang hana baca surat Fatihah. Pakon? Karena hana jiteupeue Fatihah nyan rukon. Ipike jih sunat. Sunat jeuet peubuet jeuet hana, meukeubah teuk karena gabuk. Nah, beumuphom. Nyang keunam mak, syarat sah seumayang adalah beusuci badan daripada hadah rayeuk dan hadah ubeut. Ngon peue suci hadah rayeuk? Ngon manoe. Ngon peue suci hadah rayeuk mak? Ngon manoe. Ngon peue suci hadah ubeut? Ngon tueng istimba, ngon meuwudu. Syarat wudu padum boh mak? Nyoe beuet malam nyoe, beuet malam nyoe. Lagée peugah lé Pak Geuchik bunoe. Beuet malam nyoe. Padum boh syarat wudu? Syarat wudu limong. Yang pertama, yakin masuk waktu berwudu apabila tanyoe daim hadas. Tanyoe ureuëng meujieb-jieb ék teungku. Taneuk seumayang Isya, barô jeuet tameuwudu untuk seumayang Isya beukai tamong watée Isya. Beda ngon tanyoe nyang seuhat lagée nyoe. Nyoe adak meuwudu dari suboh hingga Isya silahkan. Tapi meunyoe ureuëng daim hadas, untuk wudu mesti ditamong watée seumayang. Yang pertama. Yang kedua, syarat wudu adalah ie mutlak, ie suci menyuci, ie suci menyucikan. Kemudian yang keulhée, syarat wudu adalah beumeungalir ie di ateueh anggota wudu, han meumada talab, cok ie talab bak muka. Nyoe han meumada. Kemudian yang keupeuet, syarat wudu adalah bék na sesuatu bak anggota wudu geutanyoe nyang dapat mencegah trok ie wudu. Contoh mak, idon poh 11 lewat mugeng kot neuseutôp, "Bang, bang, nangkot muloh." Na, toh saboh, hawa that keuneuk masang keueung. Neubloe ju, neupeusieng ju. Geumuloh keu raya sisek. Rupanya na ipo sisek muloh meutipék bak jaroe. Azan leuhôi teungoh sa beudôh jak seumayang, kuah ka masak. Allahu Akbar. Gatai lam seumayang meuneugaro teuk. Kruh, kruh, kruh. Plak, teupluek sisek muloh. Oh, na kah lagoe. Nyan seumayang na sah? Hana, karena hana sah wudu. Pakon? Karena hana trok ie wudu, iyup sisek muloh. Ha. Kemudian, lé nyang keulimong adalah bék na bak anggota wudu sesuatu yang dapat meuubah ie wudu. Bak jaroe bék na hand body, meunyoe boh hand body rhah nyan ilée. Bak jaroe bék na minyeuk wangi, meunyoe na boh minyeuk wangi nyan rhah nyan ilée. Bak muka bék na budak, meunyoe na budak rhah nyan ilée. Bak bibi bék na lip, meunyoe na lip, rhah nyan ilée. Meunyoe hana tarhah, yaitu meuubah ié deungon beudak, meuubah ié deungon lip. Teuma meunoe Teungku, baroesa na keujadian. Putra, kuat intat linto u Bireuen. Keubeutulan seumayang asa watée woe i Krumané. Na lip bak bibi lôn kot tubai. Ié lip meutuwah nyan pih cukôp meuhai, sigoe boh 50 ribée. Teuma, hai watée tueng seumayang hana kuli lip nyan. Pakon hana lôn ba gapeuh, kan na bintéh kulah. Beu lôn pleue bak bintéh kulah, pakon? Luka bibi geupike pakon eunteuk layah. Ho sineuba lip nyan kugampét. Ah, nyan han sah. Pakon? Karena mirah bibir adalah bahagian daripada wajah, wajéb rhah. Nyan adalah syarat udhu, ma. Muphom? Na beuet mak kan? Keu leubeh jeulaih tanyong bak abi eunteuk. Nyoe bayangan mantong nyang lôn peugah, keu leubeh jeulaih surah bak abi.